silsila mai mo ya malmatu vavaiatu ya vaiatu le mai le fionga patele va bevol talenga ya tibea ya ofua dia lia o le lofa malanga le lei o tatu tapa ausili le lang o fai o tatu to fei lo ai vi ia lo na lofa malona le lei pata lofa to ai le mai mo mai al puranga samo apia mai lava io na o se io lava se apito titi fatalo fo tatu o tunu io mai nga ss fatalo fatu le tu vai le tala le lei le au fai nga luenga tofi le tua ya o lo no ina ni manu o wasa mo mai se fo yo se tatu puranga ya fa felo ya tu ele nei fo yaso ele fa ava wina o tau tua male o nanga la wala ata le lo kumana tv fa ko ponga ne o tatu ko kalame u fa ngoina e tupu fa tua o tau ngolong ya le fu o mato fa tasia tu male tanto lau masani va ya status ya war fa ava wina o tatu fa moi fatal fa ki lau fiong patele o ila talenga tibea ya malun soifua fatal fo ila o fala bea malone soifua nia talova fo ile puleanga ma sa mo pot malone soifua nia lau fiong ape fo ila to fa malo ka ko foi fa mal ya pe ole mayaso le utona ya tu satato ya ile fa no fo ali inga le upu soifua le tu itu tonu ole taulanga pa ia ole misa le tatu te ya ile taulanga pa ia ole misa ya ole nei mayaso ya le aso pe fau ya ile tatu filo inga ile yaso la ufiong pa tele va pe fo ile telenga asia ole lava tatu te fanga solo ile au ile no taulanga pa ia ole misa maona totonga e masanyali ya pe yo le silva inga e va ia pe i taimel taulanga pa ia ole misa la ufiong pa tele ole fa nga ina le ole koluse fo ile e mua male tal misai le taimi al posesio ya fa pena fo ile isi ol vai isi mtanga gwenga la ufionga pa fo ile fitalenga tibea pe e fa nga le koluse a umal posesio a mata ya wa fa nga le fa no fo alinga fa nga le taimi al taulanga ya pe tai e taulava na motu le pa si la fia ia manino tulanga ia se fina ngalo la ufionga i fa ngai no koluse ki tu tonu taurang pa ia misa of taila ve ole koluse ia e le tau folo na ia nga male mafu anga le ona fa ngai tonu taurang pa ia wai a fo fa ma fa wi tenyo taurang pa ia la foi tu mal koluse i tu ole koluse ole fa tauranga ole altar na ia nga koluse wai e lua vai ngai ta o koluse o fa Britania o koluse na la ma le lona o le crucifix e ia Yesu tau wai o le crucifix la le ta tu ta no ai e ia Yesu no koluse e fe avea e me le posesi ile ta o le tau langa fa ta il misa e o le amatanga le posesi o lona wing o le koluse mali fa mai e tai ina se malanga sa anga ia tu tono le malu fa sa te no taula pa ia o le mafu anga le na tai ina se solo malu ma se fa malu o sa ni e ila taula per misa ona tai ia le tai bua la le koluse le o Yesu o ia o le fa lo la langi o le malu malam e muli o mai ilo no o ia tai ina tatu anga e ile o la fo ile toi tu mai anga i oi petele mo fo o le winga na koluse temi o posesio a mata o le malanga sa tai mo ai le ri ia le koluse fa pena fo la le temi mai ai tau pa ia le posesio muli e tai ina fo Yesu ia tangata o mo no posesio tangata o la tamisa o ila to e o lo ia pa nga tau e tono tau pa ia o fulfulanga o la tamisa o ono le eucharistia ya mai sila ba
tai fo ila le koluse ole winga male mo fo ile tai ina le malanga sa mai le falsa ya tu le la rolang out to the world being commissioned le winga la na koluse le tai ina processi e o fo ila solo mamalu ye fatino e processi o tino pa ia o processi o maria sina pa ia o processi o isi ba no ole koluse pa ia fo ye tai ina a tato fai malanga la il processi nei fafu ya wala tele manga o Yesu o ia o le faola o ia o le toetu na te ina i tātou o langa le neso e fua anga iatu le malo e whaavau eternal life o le winga la le na o le koluso o Yesu le taimua e so se processio ma so se whainga mea nga wale kalesia i ana sa minga lotu o tonu o le taunanga pa i misa e le te tau e wa ta waila uftalenga le pia ba ia pia ia e uno le malam lamba fu imam le lo le mafu anga le una fa ngal ko luse a malam lamba le tato fa toto i to tonu la vor tau lang pa io misa le karistia na le lua te me fa ngal ko luse na posesio amat tato te o anga oi le malo e fa ba lunga le ta o Yesu ta male tawalunga ina tato te tai mua fo Yesu koluse tai ina tato fainga malanga o le malanga sa anga ia tu le langi ua fo ina tato we fo le malo le tua na le ni tai mu o tu tono le talon pa ia ele ayangi koluse to fa ina e pe o le singa ba nga leva ia tuai te me fa no fo ling e pe an fam talama o la fam talanga fa so le si tato pokala pe o tele simples wa venela koluse e o koluse o mori selo o tuspa ia o tangata fo yo mana mala o fa lo ilo Yesu e o wa vange e mo kwa papangwa ai le o se tulanga e te tau wa na fatino ne fa ngai o koluse ile fa no foringa male temio o le moringa o le moringa ia e pe o nga wenga a lima ma o tātou tangata ele fonga ele nga o singa o fofanga le tu o le ngalue inga la o fofanga ma le laro langi fatoanga me ala le o mai le mori le la ka ko ke mo mori no ele se me ala fa ye fo ko musi wa la mo ko musi ye peno fa tu o posesio e a nga i le malo le tu e a nga i malo fa male temi o mali sa auto ton wala temi mori nga mal fa fo ele fa nga se ko musi ia ona o tulanga na langa eselo na ia fa nga ina esele winga o moringa i tono taulanga pa ia ese fo ele temel fa no foringa ona o le fa nga tatu sa mo na o ne ia sa mo le ekalesia o lalo fa nga fa no foringa le tatu te fa tin me la le na ele te tau no fa nga na isa kolusi ai e o fo ale moringa nge se o stemi tatu o tu ele tatu tano amal fa so ia ona tatu tatano i fula ia na vai ngol moringa ape o famtala tu no le e sa o el tele o misama mtanga lunga maulo pe mai tawina pe e fia tele o ia fa tonta mai tira kan mi ia ma wa ko ya so solo ko ale mai le ka me ki kupulanga ile tu pulang o la o lo fa pe ala ko se me e sa o le mele o le ave ko lusel moringa ai o se o le o nga ma tu mtanga tolo ba ia la kan misa e a pe sa fa so ko ngai le va na la be va fo ia ya siam ma lo va tai lo fi parte lo tele na tu pe ia ala so fa winga ina le mele pe me ole le mala mala mo ka le va ia la kan misa o te loa le tapenanga ta ua ia e numi e le va pe o tua tamitan misa fa nyanga e mafua o le na tapena e le tangata e tau na tapena le au tanisa ia a whaia o whaia isi au kanisa o le kamaikan o le kanisa fu ngā matua e koe la koe whai whakongunga le langa ele e koe isi e te taua o na tapena le ia tamaiti tan misai ile pa ia ele ngata ile faungaina o le koluse lo le taimi fitau ia a o le whainga fōi o la tō tāanga ina ia whawheao ia mamalu le le whainga o e a tōni fōi
e le si me le te mai e patele o ke mai e o fai ula o korusi ia o ka mai aku ia o le si ula o ko ki apu puni a ko le ua le crucifix fo le ula ona o ula na su i mo tangata a wa vane fa ula na kilo le pola ele me o ka mai le procession ya te lo ni me ele e foi la le nganu ele o yai le nganu le tele o mea e tau ona fa tu sa yai me ia wa ese o le tana pa ia le misa me le ma o onga le kalesi ele fa pe foi la e tau sa idia ko le nganu pe fa ku se kiki o le nganu fa ku ni me fa fi ka ia ele ni a fa ia o le nganu ia ma le tu la fale o le no to o mo no fue o le ata le nao o le anga nuku te tono o le sa mi ngalotu o le nala a fa ia o le ata na o le tanoa ma ava e iei le winga i le anga nuku e rei o na sotanga ma le taulanga pa ia o na angata ai le tau fatua nisi mea fa popo e le anga nuku fa pe langa fa se me inga ia ele aila ele mi fa ina fa ia pa pe na tu sa malo tanto o mea lama uai le anga nuku e mana o mia ele tabla pa io le misai e tau ina avea o se sui e va ai le anta o tatu tofima mai le tua e fa nga mana ia na e wole le ke ia o fa ko ma se ko se fa sa mo po ni me fa pena ele tal fitau ma o le tabla pa ele tabla fa u la ina kolus ia ma ese se ka pa le tule e ka kau mai ese ula te ke ungi wa el monie o si wa fai ia fa ku ia ka ia kolus to fuata ngata e malonga foi mala mai pai anga ia ki finga kai mo taulang pai ai na pa wala me te lo o le tulanga o le moli paska te u fatu te u le ula na tawo yesu to tule na o to tu tunga mau le ala nga le nga ke le fatu pe te u funga la ai o le kolusa ai o yesu o te le lo pe ka mo ke u ula manginga me wa male to fu lo ko ia le te kolusa ai o yesu tau no sato e o kolusa le na e le ko ke u o le matanga o fiere na o le tu o le matanga le la langi matanga fo linga le na ia o fa fo linga ba ile na o le malo e fa ba o le tu le ta to titala no ma fa so mo le ile ka wa wala ko ma koe fai e fuangi si ki finga mangi si teu ngai mo o kolusa a o kolusa le se ngole o le pa ia angol kolusa ma le mele sa tatu tal no tal ile papangu kele mal kangu ma yo le tale mal pule la ai mau ie ese mai si mau ki a o ngalo ai o le tale ai o le tofia o le tale o le tufa pe na le fufia fa pe fo le pule la o le tofia le pule la e le fufia fa sa o na e fa pe na le fionga le tu a fol ia e malaulau e fa pe na o le fa sa o le to fa sa ale tu e a malele ia e fa no mo le nu e mo wai le mea nga mo wai le mama manga mo wai fo le fa singa malos ia na ia lenga le fufia ia le altale fa pe fo ia le pulela e fa pe na fo la koluse o le ba mali por nga wenga koluse po yesu lo no mali e le se mela fufia fo banga na e tasia tengo vai te usanga e fufia na le tengo fa fu pa una tengo fufia koluse po yesu ia malo fa tai la vai lo fio ia orna na le dua tai me ali le koluse tono taulong pa yo misa o le tai me o le posesio amata ia mal posesio fa ai ua tu ua taulong pa yo misa ai ona le sa esa no lo fio na pa te le sa eta o ne ia pulela en fa ya na sa no tu langa le ona o tanto malu sa moni Pegi ese pule la ai tau tuspan. Ese pule la il no fo le fio na patele. Ya, o si vai fia. Wale a maka ma yunga la kale misa. O pule la ai wala fio patele. Fia mo ese family nonga. Malo fa
ele luan pule la i tutonu ale lunga for sanga tulali ma taimi o taulanga paia ele luan pule la e taua vaanga ye lua o le taimi o le taulanga whaafitai po lunga sanga tulali o si ele taulanga o le Eucharistia o le ale tale ma le pule la e lua vaanga o le taulanga paia misa o le folfolanga o le upu ma le lufiina o le tino ma le toto le fafanga ai le o le tu o taumafa ia e lua o le upu ma le talisuanga le tino ma le toto paia le alana na tāua i te le ale tale ma le pule la e le lua lani pule la o te le iloa pe ai se a le mafuanga wa le o ngā tupu le mei nei a tātou Samoa a o le tu ma le anga o le o te mana tua lo tupu ai au kan misa o au au o tu se fai misa ele ni si me ele kua lunga se ele kua lungi fataulanga pe kua o le fataulanga e kakauanga nga plane ele tauna ia iangi e o fai morisela tauna tui tulanga e au kafa au lunga la tale na le ia ya tasiasi ia fo ia pa ma fai ele taulanga pe misa e o fai tu se fai misa fa to a mai ai lunga te meo te do le kaulanga fo le mori ia pe fo al ke minga le fo isi sila ia hau kai me fai seso e ai ma se me tu ai te longa mo fai seso o ka ma tu se fai misa tu ai ona ole kusia mo mi e fe a po tai to sa minga fai ka we ka lo mo le single lisa otherwise ele te tauna ina e o fo la i le fata i le pulela ele ka kaunga lua a le bele mai ta we pe o kusa ele le ke leo le pulela ma ke leo le lau le ko rima ia ke lo fai la unga i tatu ia fata ulanga ma tatu e kalesia e pe o ke le mamama o le saonga le mea e halanga tu ina pe a fai e maisis ngase se fai fe au pe ngase tai saminga ia nga mai leo o le mea ku e ko ia ma kaupua i lunga e kau lango ia i langa ku la ngai lo a o le tulanga tau nga pa misa ia na ia taiala ele ia ngi meyungi me ka o le stand lo fa ngai e ko poma ma le tele o fai fe au it's just a simple stand ele ka o kusa ma le pulela it stand out tale pulela ai e fausia e tono le altare ma ia lo na tulanga tono le nunga sankula di o farsa e tu wale altare le tu e po tu tau ba au o le mele o ia pe o ka ko o fo le me o le ia fai langa la fo manga ia le e ku langa fai fa le langa ka ko manga ia ki kilo mai pai mala fa a mo ko wasi se ala le alo ka ko ala va ale wa le mele o ia ai lo ato to ai lo ele ai ia a sa fa la lo ve e pupungi o ma ko ala va ina tangata ele lo mai fu la ka po fe mele ka lo mai fe a po tai tau sami e o le mesa ia la kwa fe au ia sa fa ina ia lo mo mai tangata ma wala me o le masini fa le tele po le microphone e tu lu a tu luma e tu i fo lunga te talo ma mata e saule te mi vole lo talo salmo po le dia lo fo mai isi te talo me sa talo fa no fa ta mai lo tu si o te mi sa pe o ti akon o nga ti akon e fa ya pe ya le o kwa ti akon fa mo e nga lunga la kale ya ya a o le mele o mai patino ya te tono fa tino ti akon o ku se fa mi sa makama so ngi so e tu si lumo pate ya ai o le fa mo ku lunga o le lau le pe se lau fo le to lima ya mo fa lango ya ya ai hala ma fo fa ya ona ngase tai sa vinga ko e o fa e ko po nga mai al stena tu luma e tu ele tu si ya ko ave fo le tu pa o marta ai le se me te tauna tu wa nga tauna ngato a fai le kopo e saule MC po tai sami na mai la yo tu langa na tu ele tu fai tau ele pe ale fa nga ti akono po sesio la kanisa ai a uma foi ko sa wal MC po tanga te e ave tu langa na mai du mole kopo ai le kai la ku sa ma le pulela ai ska mai tu langa tu ele pe pa po le ta tu sta pe le se senga le na
ai o ke longa ngia tatou le o fai ele me ole tu maleanga e ki kuku wa matiritina ma fefe au lona no fuali ia ma fai lo mai lona tangata le fiu ai wa o Yesu e ka kaunga silisila mai tangata mai ole ali aku Yesu ai le ku pupungi i le mema le me pe una yele tūlanga le pe tatu tano pe o sili aku ka o tūlanga i lo le pule la ai se sele mau i le ai se me sili aku ka o i lo le pule la ai fola ma me le male lenga le alu tatu mtat malu ka o io si so ia pule te tele ale la o pu makila mai kula fale li ala o pungi pa ke le pula tatu pingalo e le ia ele fapea o le tutua i tula fale ona e whapea o se tu e masaniani. E ala ona o atu tula fale i se misa o whapitoa e whaonga ai a tu tonga le anganu. O le ala na o le au. A ele whapea o kaimi umaa o le a whaiei ngā mea, nā tūma nā. O le tua fōi. O le pule la ala ma le tula fale. O le malai o lona ni. E le mawhainga solia e sesi le pule la ale o le pula fale. A fai o le fio anga se tulo a fai a finga o la vea tu e le sesi e solia malai le fa pena foi la i man io e sauloto le ostana lona malai le ma le tu ai sai ti a kono po se fina malo ia fai fa o faso ia le folfola mo le tu o ile anga nu wa ia ele ole awai o tula fale tonu le taula mo ia ni sala to te fao ina ia le ele ai na o se fai longa ma ai o le fata ua o le ngalu e fatasi o le anga nu ma le tapu in le taula mo ia ni sa ai apa ua i o ngo o le tula fale ia o lona amalai la unga i fafu o le malai ia po le maota o le li po le lawa o tula fale o fea me potu o la pule la ale na e na te le mwhai ona na ia whao ale no vai aso ia no vai to ina matutua sa ia i moa ia so ia wasaka kalimisa e fo ia moka e wakua o le ngale au kalimisa e na le tutua tua lunga le tusi e kamailo le fai au wa yai nei ti akono ia o le ngala e tau e yai le isi tu pe a tau la tau na fuli yai le au nanga o le a fuli le au nanga i le fai o le me ma nai e vai ai tu o tiute o lona tofi sa tau fai e pena sa no sa no e pate o lo iai na tofa ina la tote au na le fai tama e pe i a si ia kule mele fa o me nga mala kwasu ki e la ia le a ua pupungi o le lo atu le tu mai le ostau la po le aki e po le a o le mea sa fai mo fi ma ia ina nei te o fai ka fo inisi fa pe o se ko lalo po se ku fa o se anga fa ai langa o le talitonu o le kalesia o le taulama pa ia o le misae fio ai Yesu o le ostaulama e a mata atua ina ana momoli atu le pa ia se ia o na pa ia me fai taulama ia o le kawhaioi ma le ostaulama a o lantou a tofa ina au na le fatu fai taulama te taun au na male malama i o na faiwa e te taun fai mana ia le telinga asiava manule tatu ye tonu al vai le tatu le yo esia ona leo fetalai la asiava ile malu ona faiva ya malana au nanga o tula fale le ofio bate ile malu na tonga lenga tonu talang pa yo misa ole ala to ngayo inga taimi le talang pa yo misa e kaunga na feo ai foi pe belefa na pawale ole whaonga ino tulo fo ia matai fo i tono langa nu i
tutono le taulang pa mi samata tu samlinga o le fa Britania o le caravana o le tulai fa loa le lai o mai e tula fa le e le nga tula fa le foi matai ia maula to siapo maula to fue ma to e fa mamalu ia le savali ia po tutono le taulang pa ia e fa pe o le leongo tu pu ai peila wa kau papangu foi kau side step foi le si le pe o fai foi ma me foi le pe o fa popo foi e si mau me tele tono ai kasi ale matafa yo i man to finga o le tulo ia matai o le lewino tu po mata ma pa ia fa mama ia pa fa pe foi procesio o le fa mama lunga o le tu lai fa lo e alu nga ia procesio po alu nga lunga le tale po le mamai ia o lo lana ia taufi male awa onga le kalesia le tu male nga fanu tu tono taulang faia ia e kau fai ke kia melo so sauninga e wa o tato le fai tete le tamari anga o le sakala meta male pa ia anga o le afio anga o le tu tono malmat na ia awangi ave mangi me fo le tato te faia ni kako ki finga pongi me fo e fia fa popole me ma o fa ingo fa ifo le me o le sa o la le o tu la fa le fo e le tau fo no lunga sa kula e ngata ila lo mai ia ono le tu langa le na o le le wina o tupua i le mamalu mari pa ia anga o le tupua o le afio anga o le tua o le winga maranga lunga mari tu finga le na a te mi fo la e procesio e ka kawanga le procesio anga i luma ila matanga mar procesio mai tua pe ama e tau langa pa ia pa wanga te me tau na ia tu lai fa lo ia o matai fo lo le tatu anga ma tono le misa ai le fa pe o kai mi umai fa ye si me wa ko masau mai ko masau a ala me lo kan misa fa a o la le winga nga le si o la ma fo nga le nga sa ko o la me wa le nga e fa yer nga nga lis pe al me vole la ku pa ke le e la uma o mo fo la nga fa la nga e mata ko mai fo i ma fa sa mai a o fia ku fo fia la a le ngo fo fa la ngo la tom ta fa yo e kai fo ringa sa fatu susanga me ye fai o mai tawina o sori mama ele ai ma se winga ele ai foi se me la kai la ina o mai tu o atu luma fe o ai o sori mama no mele na ele lola o pola fatu susanga ya la fo ele winga tu tono tawla pa ya ama lua tai o le procesio amata ma le procesio fai fo e no fo luma ya le o ama tu ainga manga na le taino le launga al fai fia pol tai tau sa ia vai fo le se no fo ala le la lo wale ia lo so i fo faltino ia ma lo si o au ma me fa pena te uma fo le launga ale fai la ia ona tu la fo le fa o le o mal tupu ia pe o le so nga o le mene o pe o nini solo ai no le maramlam e fa la kai ai le se mafuanga ele se winga mafuanga te tau ile fewa isolo luma ko kai mol moringa o kai mol fa ngo inga ile ka nga fa nga inga ko inga kula pena lua temi mamalo tu langa tono taulang pai o le procesio tu la fa lo ya nga ya tu le procesio tono ya mal fa mamalo mal fa fa wa ko ka ko malo fa lo nia o le o si taulanga mal procesio mamalo fa pe fo ele mai au sauninga o le fa mamalunga mal fa fa ina o Yesu le ustaulang matangata umolo a fia tono le ole malo fa ya mai sofi na ri po la ma o le mela maka ke fifi ai le so ma fio ya bo lo fo yo ka ko la ma la fa sa le fa sa ka penga le yo a le fa sa fo le o le afunia ma fule le maka pe ko le ya o menga ka mo fa ki o le suma wongi kupunga me kausi le man o le manga ia la la nga ye fo ile o le fa fo ko le va ali mo ya o uma ma fa ye lo ko le fia ai pe a kausi
la e kau la vela vea e kau ila nga whaafikai mai whaamalo mai kau a mai a upo le usawa e tawa whamai lo le ko inga le ufoi ole mangi se ufo le fai fiao lo ufo le ngā lau sunga whaafikai se whai aku se mako whaafikai ala e lau nga mai la e whao umanga e lau nga la koe whai a fo le mako lau ia e whape ngāla le o mea i e tātou tilo le ia mea nānu whai atu ai o le tula fale ai longa malai lona pule la ai la mai malonga au fo le fai fi au ia e longa la balonga pule la malonga malai e io e le fa pe e malai ko ngo le man ko e fa mo fa la mea ko inga le fa ia e o taua na le malama o pe ano fa ia o te va ia lo se sa ninga ni tula fale o watu posesio e ola i loto whaafitai lo matai o la wanga nuku leo o fatino mai ala i uso o tula fale ma le nuku leo o la tuwhai ai leo ko whaingia la konsio kongi o sel malai lai whai ia ele leika ko e whaile ia o me vangi o whai whea fale kongu o isi whai whea ke ia o mangi upu malosi onga o le so onga whaifu me le tamu whai Malo whaktai ia salo lewa manino le vala lea e matsia e isi vaenga ta ua ia whaamaluina o taulang pa ia luisa ia ua tātou o ese mai mal whaano whaani ia leo tātou o mai le launga ia launga leo staulanga ia po le tiku pofo e whaamatalatala ai le upo le tua ma tusi sa whaitau le yasu ia e mangi ko a maka be ia pa le wal launga ia tulafa le Samoa ile anga nula o fiong pa tele e wa manina ona vai nga fu ia a fatu langa le ia le la ai le launga le ale skau langa li langa uma vai ka ko spa ia saulo te vai te ngalo fiong pa te ia o fu la o mana ma vai fu o le wingo la vam talanga fa makala fa ko mo mo fa matala salam fitalia fa matala fa tangulong na lu ia fa makala ma le ngi ka fa ia no le o va nga na la le ile fulfulanga o upu ia maisia o asu tele mala susa o asu su fanga ma aso ma wo lu mo fu ia ile pat patingo ni asu tau ia e fa pe fo la susa e masania o ia i tula wa pena e ia tatinongo fa tutua e ia ile ya taru sanga mo mana onga mo mo ya ole la unga la pe e fa makala ma va ngana ile ngata ile fol ina o fa matala le wingo le o fa taunga ia so ta i male fionga le tu malon fina ngalo male wingo le tua e fio mai ia tato wa le upu ai le upu ole ola e fa ola le nganga e le facility sia nga ole upu e fa mati tato ina ia tato fa matala le winga male soifua le tua ia tato fa le aso ina ia tato ola ina ia e lu tau e foi tato e le fa pe ole a fa ia matala fia e fa longo wan e ka kau foi no fai matau sa mai me le fia le tua e ka ko le fa longo ta male le usitai matula fa pena a fai foi la e fa fi tau le tupe tato ola tasile wala misterio wala mai le tua ia tato o ne tato manatu fa sala tato le tua o winga misterio ia e tofu fa tu le tanga e fa marusi au tanga to la maftia me portato fo ile le fia ia ono tu langa e fia ngai lu tau le langa o le winga na le langa fa mtala o fa kala mai so i fonga la langa ia fionga le tua ia le taitas ia e pe ala tau lunga le vangia o no nga luenga ia CCS le sa fio mai ma so i fua pe o tato o le tangata le la sa so i fua ia langa luenga ia vangia fa e ale nga pe nga kaulunga ma pe e ma nga ia fo le salangi ia fionga le tua tino mai le so i fua Yesu e fa pe e mori mau ia fionga ia le tua le fina ngalo le tua mai feng tua feng fo ia pe ole la ngala na ia ile la ngala ale hostal ia porta ite sounding e tau fam tala ile le winga ma le so i fua le tua mo le tangata
ona taape ia o fia o mo fo si mafofonga fo mo se to fa wai lo taita tangata so soangi au nga ma lo fa ia o tatou tua oi ia mo fo mo po ia tatou fa fita ala ma lo se fa tua malama ile winga ole upo le li safa mtala na nei ia pe ole winga na tu tamanga ale upo le tua yo no e fitala ya le to mo ta tu tamanga lo na ia fina ngalo le tangata male fofo o le tangata e soifua ia kia ia peita na lana fa pe ni tatou no le amatanga pe ona mo ma tusa kenes ona o le ngasala nga le nga vai ese tatou ma le tu a me ia sa soifua le ia le tangata ma le tu ai no wa ngasala le wa tanga ta vai se lo tatou ma le la o ka ko fa pe ngi o langa ma le o langa e toi fotua e ko ia fo tatou ta ia ma le anga ia tu ma lo le tu la langi ne e fau ai ia masaungi matape na tatou awa mavai le lalangi nei e ile maliuma le o titulolo to lang soifu ia le o langa fo o le soifu nga fia le la ya nga uma ia o tatou fa moi o malanga sal fa moi ma lo fa tat a sa la fa pe ma ia fa la sa mo li uma lo fa ka o le la la fa me la vea mo ska langa yes langa ole o stabanga le ole tula fale e faia le la o ai ale tula fale ia o isi e fia wailonga i latou e faia le faivale o latou lana ta o stabanga wa o latou e o siosia mari poia upu o le alisini le fio mai o le mamalu luna ia o le launga la ale tula fale langa e tu mau a fai ole fafotu tupu ole vaina taua lana launga o vi inga ole fanene enga ale nuu e winga ilo lanto ile mataile o fafotu tupu o sa ole o lana ngā wenga lina pe malama tangata pe le malama pe ila ole mele sa mo pati e mauti noa e malama tangata fa ngale ngana fa ngofie ina ia malama tangata ile fio male tu ole nganu ile kudia ia malama a ngofo le kula fa le la mai le fakua upu e makua male le mo le kokele e a mai al tu la fa ile mfa ka fie sesi ngana pe malama pe le malama le afai o le meta wa o le mana o le launga le tula fale e le afifi upu awa o le ya lenta tala no ile fina ngalo fo ile o le tusi e kati na le pio e a mai le lotu o ke riso o le anga nu o le atala fo ia na o le lotu o ke riso a le alna lotu o le lotu na o mai ke riso o le file mu o le fealofani o le faamagalo o mea taua na o le lotu o keriso o le tasi o ila o mea ia le afifi le lau ma le tulafa pe malmalama i le afaina pe malmalama i tamata ai ngā uma i ke whaalonga so whakalaiwa ko i ngolo pea le ma whapaianga whanuka ai le imsesi o malmalama ai tusa pe le malmalama o le mana na o le lau ma le tulafa e fai pea e whaaleo pea e pai o le aso pai o le aso ia matua manino le usu a lele a kumua mapule le filo kogo le kumalo i le winga o le kamalo le ufafo o i kankale ia o le whaiwanga o le tulafa ia e isi to i ngā filosofia e whamatala i whamai o le ama ai o lou taritonunga la bea i le tāua peke malmalama i upule e batu ai o le mana o le launga le tula fale nanga o ia e tausia kamai e whapena le winga o le launga alo whaftai ia se i whanga nai te si whaenga o le launga le whiunga pati ale kako uo i karsanga la pele ona o le tele o tāsanga la pele i wale anu fo i le whaatulanga nga maasani o tāsanga la pele ia whakato wakuanga e le si loko le kapuku e mai nga kuanga ko inga inga
whaafonga talo e le tua. Sa ua ia. Ia te la ka whaalongo I kausanga masangia rako. Tātou tālo sia ta mapa ia. Tālo sia le ufola. Third person. Ia. Tālo sia ia. Ala sa whilinga pati. I tu inga tālo sa ngala pere. No le e whapopo kua le I lau whisiri le sa whaasoa I fo ia sia vai le I le lau man tō fo ia o masi wha tau pa ia ma ia sa kai a lalo fo ia sa sau manu tasi whawhiti ngā leanga o leo le a whaia whai mausi tau langa e ka pā whamunia ta pā whamunia ngā aisi mai se o I kara le di sili ia ma o lato umalo ia whamania le lau ngā pāwar kai weke ka ko ke ba yem ko si se o e whamania mai ai I le launga le la langa o le taulanga permisa a folfola le upo sa ki a kongo ia pate le batu whamania pe folfola le vangilia ma launga o le whamania na po le kopofo le whamania a whapefo e folfola le le staulanga le vangilia ma launga a o lai tai le kopo e alu o le kopo e mai whamania a whapena o leo staula nga saula e tūru mo le tale mar koluse e whaina te talo o te talo whaamalingi mai le ata mai o le tua le lingi mai te sa mai o le whaamalianga nā le atu mai ka kakalo I le ngampa o le tua e whaasofia mo ngā rua whaatupu le manatu ina ia whaasofia o e whalfola le upu ia malaunga o le whaamalianga le nā pe a whape o le o e upatele o le staulanga na o e do i le kopo ia pe o le tūlanga nā o le whaamalianga nā le lau ia malanga e papitema loa le katoliko ia o lo tala titi fea ua saufanga o mai folfola ino o no lo tatu tofi le wa whaavaanga whasakramente tā ua e tā ua lo whaaufalenga po le initiation I tono le sakramente I tono le kalesia ma community o le patisonga o le eukaristia o le kofisia ma le konfirmasio sakramente e whaafale e tātou titalia mo lo sakramente o saufanga ma tātou folfola le upu ma tātou tau tala I le upu ma la unga ma sosoani I le upu e folfola whaasala lau tala le e le koe e la se koe kaofia kako o me alu whalenga ngwhai pe o le banga na sosoani fo I mo le tutulanga whape ai a whape ai ne ala mari e leo kako kongu mai le vai liu le mai e taulanga o mai e lau ona pala au leo o leo staulanga po le tai tau saringa I tātou tutulai e tātou te whailoa ma fola lo tātou tali tonunga ma lo tātou whatutua we pledge we profess and proclaim the one true God o le tautinonga o le tua le tama o le tua le alo o le tua le ngautai o le tatalo le ma le tautinonga o le whatutua le kasi I ka kou mai si e ka le si e kalesia so fatas ecumenical movement ia le la ka ko kalkongo umai le tuata ma le tua le alu le tua le ngapa ia fatu fa vai ele kalesia Yesu Christian umala o le tautinonga na fatu tua le ka ko ke folfola misa le foi folfola na isi so ai isi tu vai ia mo tautinonga lo la tu fatu tua o le tua to tasile le ka ko ke le tua Israel le tua Abraham Jacopo fasol mai o le tu na sa mo le tapo ela o kepsiano le la ma fu ana fola le tautinonga o le fatu tua o le ale na tautinonga o lo fatu tua e te fola e te tautino I luma o le kalesia e te tautino I luma fa funga le tua o le tautinonga le o le folanga le o te ioe mo tau o te talitonu I le atua o Samoa o le atua Israel le atua o le Kefisiano le la e ona mai alo la e o le tautinonga o le o lo tātou whatutua wa upu mamai ko wa fia o mai tonu le whatutuanga e fo ia tinapa I Maria me fo e ka o kingo tonu ia na maliu Yesu to e tu me umana no tautinonga o tātou mana onga o le tātou respond lea I le upo le li o lo tātou tali e tali atuai I le launga po o le upo le li na folfola ma malele mai le tu o le tātou tali le ia la mumoli lau tātou mana o ngai lumo le tu o te talo
ia o le uma le launga ma le tautinoga o le fatuatua e taua talusaga a o le upu faafegofia o manaʻoga ia tatou I mea o loo manaʻomia I aso faaleaso soifua faaleaso e lea uni kakalo faakoesega e lea uni kakalo viiviiga po faaneneega o manaʻoga o la me taʻu manaʻoga foaʻi mai mea ai faamalōlō ma faamamalama o matou mafaufau I lau afioga ia matou toʻaga e tausi apoloaiga ma faasoa le alofa o le atua I tuaoi o le uiga na o tatou manaʻoga I te talo ia the needs and the concerns of the church of the people lea inga mafua le ia tatou te talo ia ai peia e halafu inga mafuaga ona o le malamalama foi ale toʻatele alinga galu so le sauea ma sapasui ma faapea latou o le saʻoga lena tatou te talo I loo ia faamagalo kia I lakou leagaleaga mai atea uma mai latou o loo fai mo fili o kele loa po fe meo mai ena talo e loo kakalo o gataimi o le o kakou manaʻoga ia po o koe ga kakalo foʻi lele ia tele o nei faamasinoga ia soasoagi maiga ia le petia le ia faamagalo I latou o loo agasala ae faafea kai e loo agasala foi kai ia pe o e te tau foi na afia uma o nai tagata ua o loo I falipuipui ma nofoaga faapena o le toe fuataʻina ma tagata o loo I mau tagasegase ma faapea ma aiga o loo mamae e te tau no tatou te talo o tatou matafai oi ma le galuega lenā o le te talo mo tatou uma inclusive o tagata mai tatou uma mo tatou aiga e te talo I le atua ia au mai me tusa ai ma lona finagalo ia tatou au e kakou kakalo I me magaʻo e kakou ai loo le finagalo le atua e le o isi faakaimi e alaga kakou feikai le tali o tatou talusaga ona le asilafia I le atua e lē aogā mai le tatau ia tatou mea kakou ke valaau ai e te tau na I lom silafia le atua mea e aogā mo I tatou mea la lenā e tāua I te le tatalo mo le ʻaufaitofi o le faatulagaina a lenā o talusaga I faasologa te tono o le taulaga pai te talo mo le ʻaufaitofi afua mai le tamapaia ma so se tofi faitofiga ona sauaile ia I manaʻoga lautele e pe ona talanoa ai manaʻoga mo le social justice mo le amiotonu ma le filemu ma le faimeatonu ia te talo mo tagata popoga atia o mafatia te talo mo e mamae te talo mo e ua valaau iai le atua mo e ua mafatia ona o le motusia mafata faamafanafana o manaʻoga umana e o le faatulagaina lenā ae I tono fo taulaga paia e le mafainkako faaleoiga ma lava ia manaʻoga a faapea se lau mo le tupu manaʻoga pe se lau tagata e tofu ma ia la silafia le atua pau ale mea o le tagata e fai ma on behalf of tagata uma lelei te tono o le ekalesia po laulotu po le congregation o ia lenā e fai mo tatou sui e momoli o tatou manaʻoga I luma o le atua ia ona e te tau foʻi na tapena lelei le tagata e faia ia manaʻoga e lē faapega le sauala ato e luma tumai faamoemoe ua e loa ae galo ai e ala sasiga le aisi le masiasi tauna tapena lelei e o le ina isi matagaluega e tapena lelei tusi lelei e tausaga ma manaʻoga na ave le ia le sui o loo tofia na te faaleuina manaʻoga tapena mai ai mo le asasa le sau tuatuga o le makuaʻi magai o le faaleuina o tatou manaʻoga ia o e tele o isi manaʻoga I le mafai tatou faaleuina o manaʻoga lilo I o tatou lotu ia e faamoemoe I le alii na te faamanuia ma faataunuina o tatou manaʻoga lilo na I tono o tatou loto mo tatou mafaufau e pe o talusaga o manaʻoga o le ekalesia Universal Church le lalolagi atoa o tatou nei a tatalo mo na tagata o loo afia I lologa ma faamaʻi ese po taua o loo sauā I nai fafa e tatalo mo nai tagata tatou nei tatalo mai nai na uso a tagata I le sivaega o le lalolagi mo tatou foʻi I nei Samoa ia mo walaga o le ekalesia e le tasi paia katoliko apostoliko Universal ia e tasi umai tatou ma e paia foʻi tatou I luma o le alii o Iesu e ona le ekalesia o le tino faamisterio lea leina ia le paiaaga lenā o le tino keriso ma lana ekalesia katoliko e salalau apostoliko o le misiogale tatou ma le kakogaluega folafola ia o le tatou tofi lea folafola le malo le atua ma lana tala lelei
na ia fia mai tono taptinogo le tatou faatuatua ia malo faalola alo faafetai lava faatele ia koina kakalo le kia kakalo ai ole e sa ole koinga kakalo le ngai kau faakama anga kula ia kua i lunga e whaikakalo Yesu kelisoe lumako ole whaiva ngā reo sikama intercessions whaaleo lenga sa ngoi pake whaaleo mana o na whaaiku lole e pakele tamai mo e whaafu o mako mai laiki ma o leo sikaulanga no mori e lunga ai leo lo kwa o e whanga siam nea ua ia lea pinga sa ngoi o ke kusi ui ai au sa pia ua whaungi o mana o ngā whaapitoa e lai kiki a upu ki whaia lai sili fia e letu sa ngoi pake me le tāua ia o ka pema lele ia umangi le tāunanga pa ia ma oe lena atofa ina e fola ia mana o ngā lau tele o lai nga e whaleo inga ai lo la uma o lai kuri le mea nga eika ia la ko ia e le palo ka mai e mai e o ai ngau ia e ko ia you know o le ko inga whale kanga sa o le ko inga o ka kingani o ko inga whale kanga bola mo ia le langi ia bola mo ia le langi ngā ko inga whale tanga ai mo mori le ia o ngā le taulanga ia o le misa whale o le kainta ko le sa mo apaki na o ka ko mana o manga ka ko fa ko ese le amakanga le misa o manga ka ko fa nge ele ko inga wa ele fa ko senga ai le ko ya ko lunga ko fa mai fa ko se nga mai ma wa le ka ai le fa leo mana o ma fa to e la sta sanga le tele le fio pa tele wa umbang fa ka sanga ai ko fa pe mai le kan ya tatu moli fantasi le tatu moli fantasi mantina pa ia Maria yang lama la yo se ora famal o ficou ele mele ape ia ono lo tatu ia fatu tuanga pe ole au ole tu ainga marisi na memoria o luai missionale católico na mai fe o martala le o tatu lo fo o missionale o marisi le ala pe e wakaku wa soifua maola e tatou tatalo le atina pa o Maria which is very good ele a faina lea o le to anga i lau Jerusalem to ana tatalo mafuta e fautu tatalo Maria lonal ona pawale o siona lave o le taulanga pe misa ele aise se tatalo fo le tatou tatalo ya Maria o Maria o mana yelo no fuang o le misa saia o le patpatinga o poponga mani mali to le ali o le tarsuanga le tino mali to pa ia o Yesu no nalo la na le ini to no talo pa ia ele ai ni se o lo fa Maria po ta e tonwal ai inga ma tulanga fo io tula fo no sauninga lo tu ka o le misa e ia lava ina na ia ona o meu fa popo e tatu o le tulanga tono le misa e fa i o tarsanga lo te o le kofinga fifia le ia fa fonga i mana o ngalo nu mato mo le atu e ala no so fa o fi a le fa popo ina le o isi me o mai o me nga mo fa i ko o no mo le misa sa le mele fa i le o se fa maru mo Maria e pela o le mele ka ko kia ngai o le tatu kia ngai i le popo ngamal malima to Yesu o lo na tino mo le toto o tamo fitanga na ya la una no fa tai o le norms o le liturgy la ya e le tawolo ina se si talo po le talo tina pa o Maria e le mfai a mine mfai pa te le te taun fa te no taimi le o no mana o tato e o ma ya Yesu e le o ya Maria ai fa meka ko o fa tu talo le vanga e fa tu talo tina pa o Maria ai le taimi le e ia la o ia ile no fuanga Maria i tu o taulang pa i o ia fa ko ka a o taulang pa ia misa ele tauna ia ale fa o ke admitting of ke fa ia fo ia isi time ia no o tangata fo ia pe e wa mi wa ia le fai ala manino mamala mai a o se anga masitu le lo tato fa masani le o talo ia i tu o misa e tauna tato to anga i lau lo sadio o la pengo talo e to manga ia
ai tonu taulanga po Messiah o le taulanga Yesu is the sacrifice of the death, the passion and the resurrection of Jesus. Ia, pe o tali atu le ano whaafitai. Ia, saro lewa manino le vaenga la tau ia I tāsanga lau tele. Leisi vaenga tā ua lea. Ia, o le sāwinga o le Eucharistia. Sāwinga o le Eucharistia le whapea nisi tangata o le whatu leo le tāulanga pai o le misa. Ma le o ngā tutonga le mu leo o le misa, o le sāwinga o le Eucharistia. Ia, e tele vaenga fo I la e sāwinga o le Eucharistia la. O mea whapopo. Ai le on sāwinga o mai lau whiang pātele I mea whaitaulanga ia ua momoli atu I taimi lea. E steini fo ia na tuatu le vitele ngatu I pea. I le tūlanga fo I tāu pou ma vaenga na o le whaamamarunga o le momoli atu o le taulanga I le o si taulanga. o le kile o le ia o whamatala o saloe o se situ la whapopolka o pupe a whakako kalakala le ia le maalia ma le matanga o fia o le tūlanga o le momoringa o le taulanga I luna wa kako whamatalanga loa e alu o pua ia ma le taimi o le Eucharistia ma o le tatalo le eri o le vangatele la le a kako kalongo walongo inga kako ke misisite a pi maa ia o le kako whasoa yo no ele morka kofia ya kalmo mal fa sa no lo fio na va pe I tūlanga ia o no le o me fai taula ia o me ai o le tūma le anga ia Israel po I te sai ai e o mai me ai ke miro mori ai fo ia I uportata yo le tūlanga I malalangi wa roa le mo roa lo fo na mato mo wai nei fo le ele mga benga mato o le la o mai tangata e o mai mo ele ngatala na falawa ma le waina wa ostia lo fa nga tato au falawa sa fa nga ia ma le waina ia pe tu sa o le mata ai le o tangata I tai ma la tunu tai mi so I fuai lo tato ni fa o la ma le tua mo pe la na ia va nga ia o moringa mai o taula o ele ngata fu o fa ele le ai mai o mea a mo fa pa ia mo male o le misisanga a bela e o ia ki a kon eu e tu fa tata mamai makaka makikiba o le winga ma le purpose na o le o moringa e mai o mai me aima me mai o kau mafa ese le la tam foi fatino I tatou e me se ana ia masusa e o mai mo fo fa le langa ko kama o le ni o le esi o maukeni o talo o fai o fo fa le langa e mai el kemi e fa nga ia lo fa na la ngasa o ko e ngala sa ia no mai fo le pepese mo mai mo misa al mana ia that's ole sa ko nga na tau tu le I kemi e o si ele misa ma fa pa ia a uma tau langa fa tai ia misa o nga a pe tu lo tau langa ia mai la to e ia nga me to no mal balu ma a be o mai ba ma ia tanga ma tu ma to tos o vai tanga ma ia ona avele fa so ia ele como fa lo skaula ele fa mai e ave mo tanga ma titiva le winga le na tau langa mal molinga e a pe tau ma fo ai le la pe mai lo ia o ka ko ai pe ma pu fa le yo oi vai loa na itina ma tuai tamai taisa no fo tamai taisa ia mai si vai ngolo lo ia o si a pe de voi sentanga ngasa ngolo ia ia tangata e mo quale wa faso ta te lo fa ia le matitiwa malis ia e ave ele faso e tanga a inga fo ile to telefa na tu lo ia ai lo la faso se le ai o te fa malu si awe o ko me ai na kere ko fongu to ma fa me na me ia ai o ai fa so I longa wa o isi me ele nga fatia se le ele me fa ka mo fo o fa simori o suka o le leisa o me fa pe na mo o fa le as ia o me mga mai mo ni ia no avele fa sa fu ma tu fa nai ai nga fa pe na le ma ti ma tu la ma fa pe na e pe tu la nga na
I kako moringa ma le winga o le sauninga o le taulang pai. Alo fakta. Ya se me so fina ngalo tuite alva. Esa o fia fisili fo le. Tago la ta uta Ya ta. tanke. Ole kupele au kongole. Le kabla. Io, le kabla, le la ka penga le kabla nga mo lo le ku. O se ku ole ale kalisi. Ole al ka o le nele ka makai. Yang ka ku pe fo le masanya ole sengi ala ka mo ko mi lo ko mi. Ai pe ye se winga ole collection de fai di tana. Ya, le sa no me pele fia ma parte. E te lelo na le tā ua malo na winga, na fuanga. O le whamoe i le mea na amata mai ai o se ringi ngā iau. Whātasi ma mea ai ia. O tūpela ngā mo whapai ngā awela i tausi e tangata mama. Le fuera kako ke maua le tusi a paulu. I ngai whawhinge wa le wotia la tuta. Iau tauto anga e kausi ai la po wa le isi sa whamoe i kausi. Ia o tūpe nei ma. E au. Ia whaatasi ma tau ma. O nā vele whaasosoa. E awe tausi tata mama i mahaka makikiwa. O le mafuanga le nā e awe tupe. Ia e pita i ane ono le ua. Whaonga e tātou e tausi e le kalesia. A ti na e ai me whai ale whale saa. A o tātou saone na. Tātou te contribute ma le tāpenanga ma le whauina le maintenance o tono le whale saa pe a whale tono. O hani mea le whale le mauto ngā ruenga. Mauto patele, mauto tiakono, le sosoana. Le whale le inga umana. Tātou te whaitauranga ma iai e. Whaisau whanga ma iai mo le atia enga o tutono wale e kasi. Ia o whainga tauranga umana. Au tutono al tauranga pa ia pe o le tauranga le e tausi ai ia. Tangata mai. Le lau pe o whaatino e tātou. E tausi ai le whaiwhia wa e kakaunga kausi le pule anga whaiwhia. Le kula whongoranga. Tausi e le pule anga. Ia osi tauranga. Ona e le aise la ko uia malusi e mauase le. E pela le ua whai le wha ia le wha tūranga. Ama le wha tō whala inga le kupo ia. O le inga whatia ia. Ai tausi le pule anga. So soangi o ko ia i whaiwhia. Le la pe ua whawai marise le ngiringa. Ia, o le la ua ave so soangi le pensingi o kāwale. So soangi le maintenance o tāwale pāteli. Wa waso ia whai e mkanga runga kāwale. O le tele au pule anga i whafoi whai e pule anga ia. E mtanga runga tongi la tū tāwale. Asi kira whiau kū kāwale mkanga runga. E insua mea mwhapena. A pe o mea umale o whai tauranga i tātou tangata nei ona pū. O le tau singa o soifo o whiwhia. Ina ia lelei awa a lelei fui wha lelei malosi tino e wara wha tino ngā ruenga e le tauranga pai o le latou i ngā whainga tauranga mai le misasai nei sa mua le tauranga o tātou kulea na papai aina ia i le ngatai o le tau singa o wha le tino a o tāwale o tau mafa ia o pili o isi mau mea o le mōri o le paipa o me whapena ia e tele ana i ka le sia mana i anga lelei maro le ua o foi la tu te fa tu pe si va e na tongi il pile le me le me ia ka so songi o le uti uti fa so ma le se le ni ma tu langa fa pena ia e pe o me na le ka no wa le tu langa le i se le ni le si sia ai o no le to fingo tato ele o a wa we le ka ko ku pe ko ngi fa fia o no finga so lo sa krameta ma to singo fa le ngam ia e pe o le menga linga fatino e tatou le si afa le si mea ia o si pase no tauranga le mai e kausi e ka ko pule anga ma fa foi ia no le awa o fa so ma le ai si ala nga se le ni tau mo wa so so ngi ati ai pule anga fo i lo tatou vai tau mani tu pulanga ma lo fa lo la ia po malino le Io e sini no ftaringa te ele mea na o mai tauina. O tele iloa i nei po tupua. I mei o food baskets ia ave i Damon Mall. Le experience sama pati. A maua mai mea na vele fai fea o whasoa mo tangata mati. O waia u le mea ngau i e New Zealand. Le le vole po ai. Ku i le whale po. Le wafu i le whasaanga me. Ku ia e loku. Ia o si whawhinge nge ia si i makamaki. O fia ai. Ia o ngala le o lone. Ave i ma se kope. Ava pe o isi si ia puta kamisi o.
o fi abel fare mai wa mama ka mai ya ke nga avale nga fa fa nga wa mela na ele o lo e tato a wa ai ki no me o kanga ka le level po o I ai o ia me funga ka ke vai o fo mo fa sama mo ia o lo le inisi ko ia o lo ku fa le po va ku mi kupe ia po o ko fa ka o pia musika le ki ele se me ele fa musi mo fe fe nga me o ka suma il me ma o ma ave ia ma ave e ka mo fa me nga mo wa ia il ta o me ia tanto te fa ia o ni ka ko vai fa ka va se me e mo mori I lu mai o ia ma fa ke le mo mori ai ko fa ia lo fo nga o le e ia le me na la na o le e bigo po ia fai aula ko ke mai ia ave me nga mo tana tai mana o miel so so alo fafta ya te loyo no tanto te mil bele va tu leva non ne ya tanto malolo ni ya so man fa alo Patu ia dia no ya. Sabe, no lo fio pe te foi ya. Ale o le ka ko mai tonu la vai le vai le tonu tau la pa ye fa si mi ma ye fa lo. Wo mo se ma ye se fa so. Ia le te mi lo le tau la pa ye o le vai nga lo le mi se sa. Ia sa le mo ringa. Ia wa le foi ka ko ke kala mo fa so ai ile nga nu. I te me fatino ai o tonga o le tomaita e moi o aiu I o lambe uma ia e mane fo ia listato po kala me so ia ia tato tu tau foi ma tau si so fo me le ola ka ko ke le ka ko fa so fo fa pe na na to e ia to e awai mai fo tato ta fa so ai ele ma li ole o tu la fale po le matai foi sa no lo fio pa I le nganu o le mangi ia o le matai e fiola tulo mai e alofa e mauaranga lau o le makai fo le a o masinga luenga a moa sanga kofa a moa sanga palpala malo e ke ba ia I le fia e fo makufa fa so o mangai kura fale o makai uma o ngai tangata I tua e fai ala ngā sisenga meo o lo fi makamaka e le winga mata mo fia le o se kura fale e poko a ka mai e ngake le anu malulu e anu mai ai ki wa ia o le fia fa so o ngale o ke moni mawa ya ngale ale ngaka mai foi la ngale ma poko fo e se ala ngai alofa e ai le anu mangi be e uma ka fa so a fa pe nga se la e ka ma va nga se la ngama ma na tu la fale ka pua e fenga ka ke ka poi a me se nga luenga fenga ta o no so singa mai tu nga se e pe o le si winga ma nga ia pe ka kin kilo le ile kai mole o ka ko a momori mai me tu la tawa to la wa maloko mari ave foi faso fo mo na istanga ia ono ave me ale tu ave me kaisa ia ma le fo le sitato programa ia ka ko faso solo kwa yama ma fa a wa tato programa ma na yo si bana tawa le lo tato fo ele ole so mo ka ko programa ma tato faso ai tap so fo mo le ola ia on tato to fe no fo le fa tailo to fara be ai ale mele ka mo pa kire wa sa mo ia wa mo yengu fio mo mua fa solo se mangu wa be ai le ala mo fongo ma ko ingale sa ole le e lua ko male ala mo fongo la ka ke sa lo la fa ele ma ko mea o fa le o fa bela ma a ma me ka ma va vai ki pilo sa su a le ko na le mo fa le le ia a le lo mo a le ala mo fongo lo mo ko ia o la veo que no ele me fai vui la mala mo foto pe a pa on le fio pus o le tato por calamel na mo le va yeso mo le tu fa tele lo mai mo mai tato fa stai fa tasi le fio na pa tele pa ta sala leota se foi tele na ya tu bea ya mo le no taua ai mai se o le fa so taua le yeso tu li ta mai va yeso asau le o tato o le mo linga o taula manuia to ngole so
soifua. Soifua. Tambo, tambo,